Pagajcie jabłki, tup, tup, tup. Jabłki czerwone, krucyce do jabłek, twoje senta. Pagajcie krucy, tup, tup. Krucy, złotny. Dunice do jabłek, twoje senta. Pagajcie duni, tup, tup, tup. Duni żółty. Brawo! A jeszcze tam sobie jabłko do jedna, tam pierwsze, tak? To śpiewaj. A jest to jabłko. Jabłko jedno, widać rzadko. Tu rumeno i nowy sladko. Jabłko saka, liścią nakryjam. Sprytnego jadam, ja się łowiam. Brawo, Pipo! Brawo, Pipo!